Ich mach doch keinen Spray doch jetzt bitte dahin. Somebody's up. Yeah, some of them are putting books. Yeah. You can tell what happens. The shiny one. Look at this team here. I did all the time. This team must be hungry. Even the great facility is really different. Okay. Thank you so much. That was the hard part. Yeah. We're expecting more bamboo. You might go and
Yo, lucky that's. It's on the way back. It's 5 minutes in the gate. I feel like it's for pictures. There's a lot of like control traffic. Good. No, we're gonna be here a while. Yeah, it's fine. I was like, that one, if it goes down, then go right back.
こんな中太いの。
にしようと思って。ネギあげる。なかなか降りてくる。ネギが足りない。帰りると早い。そうなんですよ。運動ってすごく回りにくいからですよね。でもほら、9時使ったけど、10分前に来たとか言っとったから、いいだ。運動とか行ったら、8時半行った。今日は何時ですか？今日は、まだ夜は。でももう明るい。僕もないよ。ネギは。鍵を持ってる人、車を持ってる人がいるね。これは合うんじゃないの？Porque pasó por laでもさ、ここにはさ、部長がいる。